Páirteamh go video ulas an ré seo ag cuman echtri chean loch. Aniu, ó bagan mai ein láine mar as na videos le cuideachd. Ach cuideachd tachart as an lániu héin. Éidir noch is ga gan hachar ar Bailealan chaisechad an seo ach beat buloch na sainte hi rih cuanta a seo stocha an a dich bliona. Cúlam ha Seònaid NicDhomhnaill a Balallan. Ach Janet, ham ceidir a sin chan gat rústan na Bailealan I tíirní. Channelasam. Channe sé ní an bhfuil adas turúliam nó ní an bhfuil agus Marion a bhí sacharam. Tu fásuas an na Bailealan. Dé na chan is sin rústan as dé gistechorst. Well, nu ha fásuas an na Bailealan bheit sin 5 míle dia gomachchas sa bhela char sin fascid char sin fasca steornúag. So bheit mis húnaí is múnecha go mí gur chula cael einsinach bheit tachart as an húil gur tachart an àitichean ile nid bheit mí beic bheit tachart an steornúag nid a gas mí suas is cuideachd steornúag trí bheit tachart tiad mór an glascú nó na staide àitichean ile den húil. Agus a cén nid bheit mí beic gur mis sé blion na gúis gar as an healach mí hín agus a cynna bhí quad tron na nátalas agus bhí dadeg moves bheit nóir sin man chan a deep seas bhí gaith fallaf an àitichean bhí gaith hias an bheit trí cias an na midicaid jace is àitichean ma'n hóir sin bhín sa quad I the bheit bhí caroa. So bheit mín húnis mínecha gorá chula cael einsinach bheit tachart as an húil gorá tachart an àitichean ile na chan an na Bailealan. Ach bha, rúdan cymaint noch a tachart an na Bailealan ac yn am sin agus bhán nóir sin nach ró. O bheit tóir bud an einsinach mar a chan a dú tachart an Bailealan. Gas mis suas, bheit dad an húnaí a potseach sinna bhd a bear leis na bhí dheànamh. Bachar leis a bhí ag múth nó potseacha. Agus na ha fás suas le bhd ag an teamach a loist fat na tíide. Chan leis múnecha go bhfuil árad nó mílogol nó carganeir sin. Bhí dad an húnaí a giascoch bhí ga potseacha as na beantan sa sin gachi le fé, bhí ga sin gachi le bratan nó bhí dhean mwyn húl agus bhí brich godol. So bheit mis sin húnaí chair tógáil a bhí gich bratan agus a cenne bhí dogad a scoil na liúdbos le smoked salmon sandwiches na ma fac lunch agus mar ag stoppi a cantinam nach chéine sandwiches sin ha einsinach. Mis sin cantinam hín. Dí ha einsinach mín sandwiches le smoked salmon, ha mis sin gich smoked salmon ní a bhá chula lá staurach. So char mis is miniach gur a cael áráid mé gén sin bhí daine machtasteach bhí dadlinne. Bheit dadíon I bheach nach ron na bratan na bheits a bhúth an loch éire seoirt nó na fé a bheit falla bhí na crank. Nach an lena daine a bheit leis an éidoch go bhana bhút an sin grád iad an hallowéis an na daine as an náte hí agus char daine dochas datéad a san iad deanú sin. Ach bha brí siú go lug? Well, how they like the shimmy goal. Lug na dúcha? Well, sin wood. Ha a cage good to grass and na meet doch a line as a dheànamh mar a bhés a gra. Ach sé sin meach go bheith dad. Agus bha a dheanamh an nóid sóirite. Bha cuideachd suúcha gan bha orthab a cainam who that chorus mis mucha trí fichid bratan. Cha baun as a loch an loch éire sort. Channig gamacha aidoch an àitichean ile chan mi caroa. Ach charoad cha chréicig dad na bratan níte. Cha sin get a bhíige suúcha gan far an huavas bratan an charoag a réigidir. Bha an hod seachad. Vi get a falla við a fléin na lúnain vanti ag man na lúnain na nóir sin. Vi na bratan dó a muchgus. Agus dó a fléin agus vi a chin gen na luggage rock an a lúnain agus bheit seá lá ar a futa dúin sa míocha a fléin go daine bhí falla leis a luggage. Agus bhí antisúnas gan thuca an na lúnain. Mos ge gat gan rutses chan gat touched salmon chan í bulach an is touched salmon a bheith síte. Chabe a put salmon storage. Gus agus chanig mé cuidigan blianach an station chanig cen déin ar mid bha chanig a wheelers waste
Joch Mari. Joch Mari, sinna. Agus fa joch yn o London is o'n bliadhnaichean. Polis yma. Fa iolwch idd anti Seònaid. Agus fa gisio gwmyn i brad yn fa sinna a liewis. Mwys i cant eisiau mahal fan gwyd sios. Fa cael ei sy'n mynd brad yn fa cyn yn o London. So sy'n ma'n efo cwysyn y dol. Am cwrs gyda mae fferw gael hyn am yn grias gwtioch. Am y gred, stoc yn yg. Mae'n alas o'ch mae'n fas y ffeint yn y grwch yn y fasyn. Charweiad y ffeint gyda y brisio glwg awn. Fa gael mae'r ffars yn chori. Mae'n mi brin i ydyn yn y nadifrwch sfa gra. Ac am yn gyda nyr fi at yr pag ar ag gyda fo'r fod gyda salin. Fe mae'n at ac y hen, fe mae'n ratan ac y hen, fe sy'n ffei ac y hen ac y chwlw cael efo'r fod at yr ein at ei. Sy'n y wyd, agos yn y chwad ystyddiach, dyr i yn y lochen, agos chwbog sy'n fadyn i ddas, as na briod chi'n machdiach ymparc di'r reid, mas da hachyd sy'n. Ha iachdyr i ydy chial ysdiach dyn y miag y bwryn gwyd ydyn as yn halw ha fasgwrst. Edrych hwydw rhaid yn hosioch, gwyd sy'n gyda hwyl Bailealan. Nw'n gyda Seònaid fag, nw'n gyda Seònaid yn y padyn asyn. Rwy'n cael y fech gyda gynnau asyn yn gwneud o hyn, iawn i'n fath gyda'r feisiach at yr tŵl yn hwyl. Caro, caro. Mae'n mi'n gwneud smio'r gystog yn chydyn blion yn ag a siachad y ffwyddoch hawlhaddys yn àitichean. A charo dŵl yn chydyn fasge fi, cores fi gyda blion nŵl y gilydd yn New Zealand i dyr. Wel, bryd sy'n mynd i New Zealand yr eisiau. Nid ych aiws yn New Zealand, yn y noi fa cwysyn aharach fel mae'r fai ron ysyn, nid yfa tor, falich a lios y dolar tîd yn ysyn, sat y siol. Fa. Rwy'n fasyn ysgwyd rwy'n? O, fasyn ysgwyd fwy chi'n blion i'ch yn môr, mas diach mysyn New Zealand. Fi sydd fan y logan idd aharach ac a bwrin gwyd ydych ôl i New Zealand agos yn gwydych fan y badich sy'n y dianw. As na blion i'ch yn sy'n fan y badich y leim na seich agos y ffwyddoch yn New Zealand. Se dwy gyma yw'r fan y New Zealand. As fad y gyr i dyn y fi gwybod agos fad eger o biol o ysgwydyn yn hwysyn. So fad gyma mae'r chanagad sympathetig. Fach, fi'n clywed ysgialg na ddim gyda'r cheese, gyffain gyda'r cymal y ffalaf yn y hwyd ar is, y lehed y gwni, gymwyd i gefn oes yn y graf, jaraf y chasnir i fe'n siod bleon a da, bleon dewn, sy'n yw gyda'r oes yn a castgwl a New Zealand ti. O, ys fan yn oed, fan y sasyn a sy'n o'n cynnig mysfer as y rwa fan yn heoch y lim. Sfasyn idd fiawn ysyn bleon yn y gas, fa gwybod, agos gloch gyda, Cwyd gan y ffris yna eisiau da hiachgwyn, sy'n hannig ymachas y ffris yn hwgad ga passport New Zealand. Hannig mwrwch o macan i chi fasyn yn ni? Edmyn ych e, A fy'r ahad cael yn hal? Sy'n ni'r fawr, A gael o'n fi'n y bryd. So, mae dyn ni'n dilyn fad cynnig gwybod, fa cwmwnt galig mae'r eisiau blad an y Wellington. Se dwlbog gwni gestr as y fad ac yn un fan y charig Hasyn yn yw, han y dyn sy'n chafod gyda'n y bio. Chafod gyda'n ac ydda, oes cymys chadiach mi ddiaf gan y chwm yn galig gan y Wellington. Chaim mi gan y chwm yn galig an y nglas, an y Northland, ac fe mi grach at y chod ar y midjar. Fan hwafas dyn iawn, ag nach ro môr yn galig, no cial i chodig yn eisiau geildoch. Ac fad y ffaddoch gyn di, fad mar gym i y cymal gyddi meith idd yn chwlter yn y ddoi fa gyma ar a jwsa. A cain yn ffer a glasgwch yn eich agos fad y brin yn y hyn, fad daws iddi fi an. Agos fa sy'n i ffiach yn ni cwdstat idd ffilnig sy'n mi idd nach ro cult ffeilio y dolgon naws. So sy'n hanilysym, chad y chod ar y midja, chad y chod yn cwm yn gaelig yn y Northland. Wel, fel briwn i hyn ffyrwch yn Northland gyda. Si Auckland yn bal y smw yn New Zealand na chi. Chad i briaf fel ac si yn bal y smw. Ha torn y smw yn y Wellington, ha pa Auckland ha môr, ha cores carstad gen y population y fat yn New Zealand yn Auckland, si bal y gyma tranga, gyma môr, gyma scapture. Hannig gwrs a cwlter a dwlchus yn y sio fad realus o'n nôlchus as y chor gan y dwi chi a sio. Fa sy'n cynnig hwyrdd yn New Zealand gwyddoch sy'n fan y Maoris yn y sy'n.
Nid ydych tachod gais yn gyr lena fydd fod yr i feir i enw o'r yn achrw. Fa gymain sy'n o'ch y fi ffeg yn ydych am New Zealand mae'r fa cwysyn mae'r fa iddo fi hadde sy'n y blion mae'r fa cwysyn nes i'r ochrach agos mae'r fa yng Nghanan agos yng Nghwlter y ffain a chi gymas o'r an y tor strehen dy feich a New Zealand. I mean, fa wyda gan New Zealand. Nid fi styn i caniag wyda hagin yn nalab y mi'n is a community right to buy. Fi mysio cantyn nhw, wel fydd sŵn, mae'n halio'r rhaid sy'n Simon Winchester, pryd mi'n sgrif i chi gyfon halio'r sy'n lan rubbish mi'n alab agos New Zealand. Ach, an y New Zealand chan i fan gymbwrin gan y Maori yn halw fa y hob wop, wych yn brion eich yn ein i'r as, fa dy ffain compensation iddo hon, agos fan y tribe sy'n fa ffain crap mor addegyd, fa dan y swych yw ffa'r yn bod yn gaif, gyda'n fach ys ych wedi'ch chos, scholarships dy hod gan y chlawn. So facultiol hon. Restitution. Fa restitution y dolf an y New Zealand, fa gymain. Agos chanil, chyd mis gyfleid i fi yn y nati, las yn hwyl. Rwy'n danos o'ch e'n gwydioch yn eich am hwgal sy'n cael yn y Bailealan iawn yn y chaiora. Chad eich mysyn eisiau ffacol mawr yn y caiora, na che? Wel, cael ei gwneud fa sy'n ffa suas, fa da orange juice y dol, fa orange squash on, agos fa ciora. Na gwad sydd eisiau fa sy'n gyma, ma'n chanes adyn y profiad. Na che sy'n haithio o'ch ffartio, na che? Ffartio, caiora. Ciora. Ciora, oce, gael ysgol. I should alright. So, yn y doi, gyda hiw yn ysyn, has yn gyda'r tord yn yli na gydaeth am y dohi gath ein ysyn yr eisiau gyda hiw yn ysyn ach fawst sy'n nas gyma tric na chrw? Fa mysyn sy'n ysdach tric, fa mysyn sy'n edrych cwyw o chwld y blion Charo, is it van mi gauw trein me varentens van mi gauw trein alabe. Maar is aan de nooi gaan jullie een gauw trein woedig, waar gaan jullie faking go kuttermach ergens go. Gaan jullie faking go kutter met dat kutje woedig naar de weg gaan naar heel tijd. Gaan jullie, is het nu dan misschien een Glasgow? Goed in die met de vleien, ergens de beetje zo storen, waar van mij go op dan television, zo maar mij vallen ze chien gematrix. We in de faking me varenten. Agus no sin ha vi tuel an húil agus cho fatte falla fan a chola car a ha idir veru jóloch fó ar an brú go Living a Guardian go vi quad television program in Gaelic. Chad a ganych mi cho cuidirmach gan a bud in sin go mé tú hawl an húil. A chan é sin tú hawl an húil agad sa tána basút na bheith negin yma'n rôd. So, that sy'n tor siachgyn dod o'n awn, awsyd asio yn siarad tywys daich lawd fagar. Sian y bwyd, agos fi'n ty brin di dawn i faid o gol yn New Zealand, ys cadjach at ydi a fydd asio gael abog a bwr yn gaif. Agos fa mysio gyma fforst yn og, ffiws ys na blion i'ch yn ydw fach lawn og, sy'n ydw am i gobydd mae'r freelance director yn New Zealand sy'n ydwch ro yn obydd wasoch stage yma'r gyfeg. Fi'n ymhwyr i safol ag eisiau fi ti'n edrych, agos fi'n mae ffarant yn gam o chwydioch stoch y pag eisiau Anna agos Andrew. So mae mis wasoch fforst yn och fi ti'n edrych go trig sy'n fa mi. Nys hamad o leim fo echtri ni o'ch gyn o waniw sy'n echtri la marach agos as y flion na gael ar ôl siachad hawer yn barok gach yn y ffag yn hwyl na fam eisiau riaf na my fe. Cym ar y gysgorsion o hos i'ch sio? Wel, I mean, hwni y gyri i fi siŵl agos y ffeicin àitichean storage as na hwyl. Ach nid fa mi an New Zealand, cha bwrin go fi dolf, fi dawn y siŵl sy'n mi ach y dasio gael abw. Agos fa mi toleg gyliol sy'n, fi'n sy'n edrych le Anna agos le Andrew ag eicin me ffarant. Yn sy'n y siŵl fa mi dianw. Ni dy fai sy'n ffasgu ffeicid blion, na sy'n edrych gael abw. Agos, da mi turuis na gach am i Cuba agos a Cambodia. Ach a New Zealand ha wasach dwlig, ha ffate falaf fan y chwla cael. Mae haw gyr i gol y gach i gan eile fi mynd y gol to ma'n chanes at hub go Singapore na Stoke Sydney. So, charo cwmys a hwys y mor an siŵl i anw ach a fi ti'n nasio gael abw. Agos, nhw asyn nid y gag y chlawn, gael a fan, fwy chi'n
cwbli yn nôl chai yn y St Andrews. Nid y gag Andrew yn nachi agos chai ag Auckland. Gwyntig mission the ocean grom do hin as galap but mi gedi vi nes ask in a parent and agam agus sé would charam sé dief Cadach me in New Zealand agus dúil go fuidigin nu de chanig mi an naagam hasin is devotion chanig mi Paul was sin en unter wat er ní kan kun sin jacket coat be an New Zealand gnu sin ginnig sin galap agus gahar ich asin ein agus go da chanim mi do galap. So chaboring goes to hinna dash notion lem hi na cloud. So sin ma va sin is ka kun gudig me an New Zealand sin is kan go mit in dash go trig. Ach nu de gag clown nachi agus va me guiden sur genti mi grom do hinna dash and hoshak stock is sin me as agus kan ein dash le covid sa sport na ba mi ni de va de hier plane maach in New Zealand na de gaskel na dorsten na de maar hachel le alab va gaskel alab na borders is on seach dúchanan agus New Zealand en na dúchanan sin ik jedig me 2021 en ik mis das agus was staurig al den jan is ga mis ba mi geri das alab a chortuur kem gefudig gemeen an joues iets wat doen gemeen het mode na chicken agus han ik me das joues ba mi seo fat en houdig wat hietje alden agus wat dunne brin galig va cholle kaal ba joloch aram va chamichel aram agus va mi falach gin gema doils gema coverstal so mi no sin moge gro sin de vigi na me wehe is on bliadhnaichean agus smunig mi no sin gro mi do go charoism de mi do janu ach gro mi do go agus was ik dat as in Oktober blion sin kan sin de vi gemaach an bliadhnaichean agus van nosin ma meach ni go dachte durt go New Zealand an aflonation an heirig agus wo an josin eine dói a fa mi nosin va mi nule hinne dash is va mi nog is vi den storbig an shoes le mom ma sin do shoes go gargef agus was ik mom gema suddenly agus nu de haachtas sin how fécin go loas a storin would den aharach agus náte ví smuinech oh well ha mi do janu siol gan háte gin ein och sin nu de vis mé na sinnes na nach mi gobad smuinech mé am hí well han le seid kunja ha kusin do hin go klia han le seid kunja ha do vasach agus tra janu ras dat ha mi og inverted commas agus at sa ha mi fálain agus at sa ha mi marke mi láide goleir sin a bhí dul agatí ainte noch man Afghanistan. Well, sin am dul bhríidir go chaá seo dáite Fa se cum de háí gar chanim sechan réidir glícht fer bhil dul sin ráasta. Fer haimach bailcha a call sé geologist nos. Viidir céideach me bheit trípla go bhí an gan an sin bhí sin dul gopa agus Kimmer a hásin táse dat mí dúgan sin chan de geile kií cíoch kam le fallhaí. Well has geach geint noch an hen agus ha as go hi do be vagam díeften na mi go coolí Colin Ferguson hi do be vagam de chi me no do as go seo 1992 fe sin gennne program an Channel 4 mé in fact fe sin bli sin an a fe díach fé an sin toach gin as a Gaelic Medium Unit an in de vaak. Fe sin gennne program ste program de Channel 4 mé an fám àitichean farrá tuair fálam an ghán an éile. So bheit sin filmig sin filmig i de bhach, bheit sin filmig as a Scóil Gaeilge an na Glasgow, bheit sin filmig as a chumarí dáte Aberystwyth agus Penry Caibar, agus bheit sin filmig an inéadin. Agus cha mi sé géadin thoiseach len hín is an rásacha gheanú, ba mi cynnych go dtí sé uasach eintinach uasach noch yma eintinach o hynch. Anya Andrews, hyn lysin ma si iolach o. Agus cha mi sé fel fiarst lem hín yn thoiseach i anw rásacha, ba seo an 1992 gag mi. So vi seo April 93. So van y Troubles House y dol am i'r fiarst. Agus ha mi náwas, ma mi ffyddoch an y bed and breakfast fasgyd yn nolthau fasgyd Queens. Agus ma mi dol nôl gan y Falls Road. So vi chiad wyd y hacha, cha bwrin go taxi ein nôl gan y Falls Road. Cha dol y taxi mi a
yn hwysyn dy fel fiarst yn ôl gwrdd Falls Road. So mae sy'n cash gyda'r hwym yma'r chanes at yn un y black taxis y fad o suas ag y sias. Agus mae fahad fai would big nervous, agus mwy ffyn dy fag am ag yna, would big nervous mean fi dod fel fiarst yn hyn. So mae sy'n candy bi a cash gyda'r. Agus mae mi awn yn neich y hyn, agus chai ffer y farag, ffer Catholic och, chai y farag a mwy cwy gwedd yn neich y hyn, a tog a fish and chips ysyn hiol, chai y farag i'ch ty mwy y mwy fish and chips. Agus sé bhí tachar an méal fiarst, could you gan farag as a notion, agus gan thuile ag as an hiol, notion horsig extra mas dol. So chat a hachad cael yn eich sy'n cael nir sio o chai a farag. Ac gonig mis go mam agus hwyd mi di o chai could you gan farag a chat a hachad cael as jay live. So I can't think hachol sy'n gw. Char o gw hyd yn neach gan. Wylw cael joch. Mi kan ti ha, va mi hier så rad. Va mi hier the Falls Road na hachad da. Hannig na terrorists, loyalists, na protestantig, hannig at ystach. Is vara va da. So mam kan tu asyn na, that's kan o calit na neach kan mi ein. So agus is cuideachd chamis y machad yn eich hyn, is va mi siarad sion gol ystach go pizza at na wydig yn ison biag agus yn ein fydd mi ddialw. Syd va cyw, ans va dos wyth y cyw sy'n cantyn cyfiad has y grwyd bag ysio trwydd. Mis je aan heen. Zo kan hij ga nog niet te weer meer vast leed heen. Hij koelde aan. Agus humi suas koer gwal biag. Agus wat ik eisiau go mi ein. Wat min na neus dem heen. Zei, was je neus toch mid-20s. So wat ik eisiau go mi ein. Koed je wat kolach of fas suas. Wat protestantig ans wat Catholic och aan. Agus wat ver aan de hen se Catholic och aan. So wat kan din. Kan je sector daar in godona se van aan de neden in toe en dat was je niet van zoals nu va ma de neus akem se wie open dat oplichten sanas en as feit maar dat oplichten agus wie innse die two na sanasen no Catholic niet apply agus so va shot va mis kan tin wat gashana hashin faking o holo uit as van IRAs, wat is aan de een oabesoch. Was je niet gewoon faking in de television. Ach, was je niet faking moet een matachert in een huwelijker. Was je niet fijn maar gemeen. Balance te mee is de jeugd. Agus wat hele van je she achtri, agus historical context. Ga dan niet kiezen en mee goed duurlijkste water Catholics aan het niet in de tuur. Agus kan een soort schöne water sabast. So, hamis is yn eich yn ysg hwyl dwi fan yn iach mi fo Iraq, go Syria. Wel, gyrd ysyn lan fyddio yn yma yn y tŵr cwydiochson. Ac yna, ron yna yma fawr, dan ysyn rhan bys i hyrsa an y Balallan clir, ys mae ffardd, ys mae'n cwrdd ys mae'n hiwl, ys gyn mwynhwy ac yn nifrad y tŵr, ys jes idr an y sio, ach tripod yn cylio'r y dol. Ach, di yma un ysyn ffengyn y dŵch yn as y fel y rifi, sef leon ag ach a siachad. Cad yn hos eich sy'n? Iraq? Shoot me. Wel, mae mysig hwni oasach eint nog mean Iraq. Van, is het nu, is het how fast suas, is how you look gwal adach, dus nu wouldn't have chamical oshtach. So, was een stoch nu how, stoch. As na 20 side, how toshik in je fake in wouldn't such a fall wouldn't as an hul. Sa kind so had a chorus fikit blion of a date in the stack the garage. Agus va urit would in a dolph me ancient. Sa kind has to be faking Tony Blair in the neck in Xiaowa than you can't think. What you can call it we have to go into Iraq. It's to protect us. So we have to remove Saddam because with the man of his knitting you can ask. Agus is it well, he must be telling the truth. It's an intelligence show about weapons of mass destruction on. Agus a kind of protest more oabesoch of an alone in me you're gonna be $1 in Iraq. But chorus million in Raj and alone. So Marachan said when me toshik in this minute I was starting to develop a conscience mean within my tachard. Agus connection you hold a call of a hachal in Iraq. So when me honis me go machal ma gol Iraq. Agus the faking could the shabak such new. Well, could you have call? Hagama reality von a house munich could ha go vi call. Had an ish chorus but me an wichin Bailealan. Agus had
said, ha chorus figet bliona fo va yn habas dy dol. Chaidh ha medicyn eich agos na Breton eich ystach yn hosioch. Agos fad yn hosioch fad dynia y cyffaltior. Fad ga ffecyn mae'r liberators. Ac gar eich sy'n gymalwa agos sy'n notion, hosich at they were seen as occupiers. Agos hosich notion na dynia y tokal suas agos y sapas. Agos va civil, va cocal civil on y badjid o wabas o'ch ysyn bliona. Chaidh tor dynia y farag. Agus cadach, agus chwn, leith, fa mi geisio di podcast wychyn bliona mi ein, podcast wasach ma, mi ein Iraq, agus se wyd y hwyr that, toigyn y dynia fa sas as a chogag sy'n, toigyn y dynia fa art as fa janu decisions as a realtors can in the America as a CIA, had nish retired, agus had vad kommer upp brin. So vai fine man can make inside perspective. Ac with the gadget Tony Blair as a podcast show she nach de smúnig a deva do janu as steig af Saddam varag. Haro planes in miak and me who realtors no democracy. Ach dim yn ha niw gyda son dat va anam ag yn am Saddam mawn can asgro Christian Muslim grot ffyrwch cwmwch yn gerlen am ydy hios sy'n mi fad gra fo galaf Saddam gan a hat honest mysgwyl a gaffi gen i chyr na mos hwn y hwyrwsa. Chanel yn yw, fa eisiau'n mòran blion, eich ens fad dyn ni geisio fo mewn sio, fa na Shia agos na Sunni, fad mara i chyr. Fi checkpoints ac, ma nid tro checkpoints Sunnis, gen i Shia i fwn at fad gata barag. Fi false ID cards ag dyn ni, so gyffai gat trin y checkpoints. Chanel sy'n y tachod yn yw, ha sych ha tor môr na stage ys na safal sy'n y fa. Ac se wyd rhaid tachod, wyd am eisiau ffecyn, chanel realtors, chanel a gobydd, mar har realtors ac yn y gwybod. Mis sy'n smych y gyl trwbod yn ac yn eisiau realtors ac yn y dog ati cym siwn har ffecyn co fforsion o'ch sa hasin agos co cwydrymog gyndion sy'n yn democracy sy'n. So wyd chwna meddyg anych an y ysdiach se gyffwyd can gyro Ministry of Education aid. Ie gen y dyn y fi siaid, ie fi Sunni. Ac se hosig tachwyd yn oes, fa chwyd yn y cwna pal sac ysdiach. So I find up with this gas can share I wouldn't now I find up with this gas can Sunni. So han huavas corruption on. Check she do ik ma biasto han in Iraq a chator gen miastas the fall off. Ro fall gen hwnna drws y bi. Haro, diaf. Haro. Ba mi lam hin in Macdonald yn hosioch as ba mi nwas na fall cham ich cwdi dynila. As han ik mi nwas ni dash in rein mi hin a Bastag o Baghdad. Ba mi na me hesu yn eich haharn. Mi'n siawyd yn y Macdonald, diolch o quad chomical nach, ba mi fi yn ynghafi, ba mi dod asgan yn taio ystys o'n All Blacks game le iddyn o quad. So mi quad chomical, agos han i yn nish so suas ac yn baloch stoch ffigyd blion agos y brahad y soeg ag sfad gan fel all right, fel yw gyr i cael. Is wat dynnych o had ho cardol. So charo va mi eisiau canti gyda va mi na me hesu va mi fala cham eich Baghdad lem hin a ddeich hard charo mi fadach gyn an hwnart sy'n mi. Wel, ti'n sgwrs o'na chanych dyn ni'n gyda roglon as dy hiwl. Wel, a dyn ddoi ha, a mi ticsyn, ac sy'n ysgael gyda dyn ni geistig ddysg o gwrdd cael had y clein jan. Diolch cwrs, rwy'n gyda'r caffa goch troffau yna. Beirut. Beirut. Ga mi eisiau fe rwyd yn nŵri yn hi gostyria, a fe eisiau Balallan ma alyn agos eintyn o'ch lan cwlter ciol, biag ma han me rwyd. Agos fa prosiect ac yn fa mi gyri fi stage as the Middle East, fa mi gyri fala cha Michael could you gwch yn agos fa mi chapter lior ysgrifig mi yn Iraq, fa mi gyri chapter i anu eisiau nhw hwyl y dwi, agos fa mi do anu Wa mi do stiach yn mi hun yn Beirut, fan fi gan asas yn oes yn y go Iran agos Afghanistan sy'n hwyl cael ysyn. So, ha mi eisiau fi yn Beirut, coig trabyn as y brian o'ch asiachod? Ior,
Skriver Ha mi geir leor a skrifa, ha, mi gé. Dat shall gille. Seòd in y dwchan yn sy'n nach sy'n y tigs, agos y quadau ddas, han i fan quadau sy'n hwych yn y rast, ach yn y quadau ddas sy'n hwych yn mae'r anig sy'n gyn y hwych sy'n. Nid gyda, by'n yr cwnod, Afghanistan. Cátyn eich o sy'n cymryd hawl? Ha mi yn Afghanistan sydd o'ch yn fi ysach a siachad. Ha mi Afghanistan, ddys mi geir o Afghanistan eisiau'n gwrna'n wlion, eich yn ffwrdd mae sy'n wrdd y chlaen sy'n mynd Afghanistan. So mi geir i eicyn o hun. So mi geir i byg yn raws, agos mi ffeicyn gyda dyn eisiau tos gyn dosdiach i Afghanistan. Agos, larag mi yn company sio, ba mi geir i gael go North Korea, agos larag mi company Korea Tours, fi sy'n dod bwyn yn big stoc wcnar ysdach y Korea, a North Korea dwi'n sy'n yr ast. Ach fad y dheànamh, fad an y mei ymlion y fad y dolgo Afghanistan, fad y dheànamh, trip big sŵr y chile, sianor na wcnar, agos fad go fi twyd sŵl, cwyd eisiau fad colwch, di eisiau sbeich feg bonnig an y Afghanistan yn ys, ffordd an Taliban y gweld yn ôl y ddyrst. Fa sy'n gofi quadi griafachus, gofi quadi ffôl. So fa sy'n gymaint yn ychw, so sy'n ysgol ac yn iach mig Afghanistan. Roze, maar wat dan nog? Nach ro, de wat nog Afghan. Roon op hoe wel, dat was in de eeuwig mee een keer leren van ja, zijn er maar zijn 4. Y ddys, kan je sy'n i ffain yn ialaf, kan je lewyd yn hasyn i lewe, kan je let 4. Had y gra, lewe dwg nach ywyd bonno i fi gwybod, nach ywyd at y fi cymal y dolf yn y ffôl. Kan je sy'n carst i djur. Gw iddo, sy'n y hwyd yn Taliban a had y gyr i tachwyd, a kan je le bonno i geisio grw. Agos han Taliban yn yr asta, cwyw, ha approach mar a chanag at ideology, chan je lat yma rhaid dyn, chan je lat gamfronog. So, bi ha cwydiofonig hadydd colashjan agos sgolshjan ysglwg. Agos yn Taliban illegal e bonig ha gyri mar eisiau plar, fi'n a nocdodd yna, mi'n a midwife, ffwydiad yn cymal y dol, a'n cuideachd àitichean. Fe met de burka fi ost. Chan iem burka, se burka mar chans at ma gofi technico, se burka a wyd da hagat y chwdoch y fad. Fe med du scarf fi ost. Fe med scarf fi ost as y chwle hat. An yn cuideachd àitichean had y gyri gymi sort of mar cot y fad y dor o host. An yn cuideachd àitichean man Kabul, han y bonnig ha bi jeans agos lienor, agos scarf. So had dis gydoi an y big modern. Ti a Bailealan gyma cwnslis yn defa o clech diach bianach yn y bod yn eich goiw. Siana, wel, cydwch gyda mysdi a fan bianach yn y Bailealan. Ach, so ha sych y gymadwlig, a chanela, chanela mi gyda gra, chanela chodwlig sa sy'n ismwyn i'ch. Ha wyd yn y tachwyd na chael sy'n y clent i mi un. Sy'n Beirut, sy'n Afghanistan, ro'n Ruisia. Ti'n bod ysgol sy'n chael Ruisia? Wel, y ddys fy mi'n hwn i gyri gol y Ruisia, ffwn hawdd ffas yn ard yn y mleithyn, a cynnydd fy mi o'ch gyffeicyn documentary mi un, na hati cyn a cael ym has mi ffeicyn, mae'n chael ysaf dy opening credits gen y program, sy'n sort y cloc yma na fa djan countdowns fa cantyn, mae fys cogag nuclear ac un bia siachad yn 3 munud djan, a fys Sean a hati cyn a dol galaf yn hosioch. Agus heb mi basg ag y ffecyn gyro liawys ang yn i chi a dati cyn fa do chwyd yn ard yn y smali. Mae mis ysmwg yn i lwnein, ac ffordd fa neto bes ac yn i sio, agus mynd y chwadys dwi hasyn choffasg gyda Ruisia. Northwest Gap. Syna. So, fa liawys go fi do nard na smal at i chi a 3 munud djan. So, how fas yn ard agus sé Ruisia yn hwni yn sort of dwlig ys cwnod o'ch a hawl y sio. So, fan hwni, fan mi geri gol y Ruisia. Agus noos yn horsig mi y liefig mi yn y nenads. So han y nenads sé tribe indigenous agus nomadic. Ha ffwyddoch hwys ydy Yamal Peninsula yn y Siberia has na nenads. Sa doas a chaint noch is gasg yn doi behach a had has dy ffwyddoch as na chums, idd yn hyndra, as yn hiach, as yn hnach, gyffolaf. Agus fan mi can mi o bachal am gol suas ysyn. Agus chwnig mi
Chwnig mi fa cwmys o gwbl suas agos trybu ianw ysyn. Ha coc y dol ras, cymr hawd ti'n meddwl fain iawn so swn? Wel, ha ffer ysgilior. Ha ffer ysgilior visa ein i Sean gan y rwys. Wel, ha sy'n gyr i dyn i hyn ysdiach. Agos ha fe mynd i fi smynioch o gyfil ni wyd cast a hannu fi dol gan y rwys. Nid ha coc y dol. Wel, sy'n rhys, ond dyn ni fes gwmad tros yn y blin hyn yr hun, a sy'n i blin yn y Sean ras, agos Ruisia, sy Ukraine, coc agos Ruisia ar ôl ysdiach gan y Ukraine, agos dwch yn yr fat yn ddeicsiwn. Rydyn ni blin mae i cael mwy swn ar y fawn, na ni no go fawn. Wel, ca be, ha mae sy'n hwn i brin mi ein fod yn gan hwysyn, ffwn ha mis niwch gyffeim y fi. Sgael am fi brin i dain ysdan. Dyna dy Bailealan yn ffain yn ni, ochr mae i? Ha, a chad yn y noi y cantyn, och yn ysyn i gwael gwych ydysyn. Fa mi dol suas, so fa gyma fferis dy visa ein ysyn Ruisia. How yw'n y fforwm ysdiach i'r loena, how dosdiach gan y Russian Visa Center and the agents, had to go on the fingerprint side, had to go to the yard, so fine y visa. Fa wedi gyndwlig flight sign, can oring yw flight ein direct a breiti, fa gymryd go Istanbul. Agos ffôn y fam i dol suas go Siberia, ysyn siach gwyn i'ch siachad cwydyn yn nened. Hwyd mir am hyn, wel, ha dwlig agos dŵr ein y Ruisia, yn at y dydych o golgo Siberia, ha mi dol o golgo St. Petersburg yn hosioch, agos go Moscow a stay live. So, an y Moscow, fan ha sy'n ysasgydd Ukraine, ha sy'n ys kind of, had, wel, ha bwyd nes mwy ag na dyn yn y Moscow an. Actually, wydyn bigger practical, hannyl location aid i'r ffôn y gwybod. Ffôn had y bloc ag y signal, John Michael, y cuideachd. Gyhard ffas gyda Kremlin. Dw had y bloc ag y signals, is gas, gwan ach aid ysdiach le missiles agos le drones. So, ha bwring yw y ffôn aid y chlach eisiau ffain John Michael Moscow. Ac fa mysyn hwn i brin, di dyn mi gein yng Nghogog, ffôn, chan o'n i'n gwydig ol gat gan Ruisias gan brin mi eisiau. Agos, fa cuideachd i graf, fa cynnig mynd i bonach yn y St. Petersburg, agos fa balach eich gyfa siab yn y diag. So, mysyn cynti, fe'r ffiag galosht gysdol gyffeim ag ol y ha basht. So, fa cynti, wel ha, fe mysyn diolch yn chymal as yn ôl hau. Cymys ni a sioas yn ôl hau, sianas na àitichean boch had y Balallan yn y steisio ddyn. So, how fine big and biach, in mar ha cwysyn. Nid am hwys yn y sac a hard. Fasyn an y pub yn eichen. Fa seitio yn y gyfod yn ag aris. Fa as na ffalag yn y ffrant yn a la. So, fasyn i brin rwys yn mi un cwyd eisiau fa cwysyn. So, ha isag de had dol, ach eich yn y bwr cuideachd, ach yn y bwy ac ysyn. Ach, blan ag aisau fi yn y Moscow, fa direct hydach gan y cuideachd yn y togol i gyn y ffasig da Kremlin, gael cuideachd yn y farag. Wel, ha, ma fi pwynt i'n mynd sy'n sy'n yn hir da a ti'n gan am i Ruisia. Fe i dau hyd blion das fa mewn Moscow agos an y Leningrad na ddefa Brezhnev bio. O, wel, fi sy'n gymaid. No, fe cwyd cael mat a chrwe bio, a fa gymaid yn o'ch gyda'r afa. So, mae siwn, dyn y dwych yn dweud yn dwych yn y cwgolwch yla. Fa mewn y Syria, fa mewn y Colombia. A Syria nes ha roan, mas iach as adach o'r ymach na roan. Mas iach o'r ymach yna. Fa mewn y Syria yn y mei yn yw'r mas iach as adach o'r ymach. Fa mewn y mei rwt yn y December yn yw'r chaiach o'r ymach. Fa mewn sy'n yng Nghaffi yn y mei rwt, Jacaranda, agos fa mewn cleint yn machine gun ffair y dol. Agos fod ein sy'n anych ydw, a steg wyt y cleint yn. Yw'n ag anych ydw nad y ialach ad yr machine gun fire hadol suas gan yn ier, nid y had y celebrated wydig yn, agos machine gun fire hadol carsin nid y had y ffiach yn y cwtig yn y farau. So mae mi ganach yn cantio mynd i hadol, agos y dyn fa y cwyd machine gun fire suas, agos had y celebrated gyda sad i tweetio. Wel, beth dwi'n iol ar ffwrdd gwn o goiw ti'n ap Balalan. Wel, chach ar o machine guns ac i. Nes ach dy fan y Syria. Has ni iolwch wel iawn ti'n mynd so dwi'n y people so dwi'n fi tor yn y hati sy'n tyrysdau yn y dŵch yn y part y gwch yn y ffibl iawn. Rw
fein corb y bryd y dyn an y syri as na dy rhys a bwydje fyr fwyn yn sy'n graen bas ac gylichtyr al yr chaidh. Va syria gyma ein, you know. Is a came to the chashin tach, vai de go chashin in the land border a Lebanon. Sa came me just a Damascus. Is mi shesser in is quad chamical Damascus, is smulach me a whole the whole me in Damascus as in Yucklish, as a Sunday school and a Bailealan to whole collection. So how and the noy how father can give you yolach and the noy. So va syria gyma ein, you know. Ha cultúr agus jaachtaí yn y Syria, ha ddíadach mi nádar och. Agus chwdig mi tor gen yn jaachtaí fasyn, chwdig mi y fórtuas an y crec de chevalier, far a chai hogal agus, yn siar yn hyd fort, ddys na galaf na Knights Templar, na chaidh na Crusades, agus notion hwg na Muslims a dashfop. So va chami go Palmyra, Palmyra sé oth Roman Empires va ruins agus that hin va mi natar och hos motion cuideachd chud na 12 million sin he do in dheànamh Damascus van a stumps big dorach va seo a fast suas an halus va gama arach ik mit de kuchigin devans wat de kanting nu de va ISIS a chinnisteach at Damascus Garad sias a chulagin gin a cruúvan agus loscat na cruúvan. Is gas go nach bod nach Ruisia na Seònaid den va fiachan ning hamal amach at Damascus is an fallach wat a fallach as na cruúvan. Va miag an na Syria ma magadíðu. Va Aleppo va ddíoch va an Damascus an an Aleppo von an chocag agus von an earthquake va ddíoch mi nadarach. Ach va de torsach in de tokal with an idash agus va so va Syria magadís va chultainne vat chod dóil goroshin de hína Syria agus goroshin cosgadig is goroshin gausach mi in náte va de cud fáil George de vadíach mi nadarach. Aitichean cuideachd yn ŵyd fa meic fod yn America yn Pennsylvania. So sy'n ffyrwch as de ffyrwch fa sio spwnig ag yn àitichean Orthodox Church. Stiechted fo hús yn Antioch an y Syria. Rhaid ma'n Greek Orthodox, Russian Orthodox, agus mwysyn o ddwyr. Nes i, hawyd yn hyfr asta. Ha? Caradol yn ish. Wel, han jag kallar inte när jag is as mi yn hachid and I have been him fall of shoulder agus an shafgun chamical na hilan in year agus notion hamidanu wood trip man khalasat varai and mule gating an yotion is an kalajig so can you call good me dash a Lebanon in September. Wel, na January jor hawna, ni sy'n efo'r chwld na ni sy'n hrin y machas. Sy'n idea hyn y mach, fa tor da yn y cantin leif da yn an article ysgrif mi yn Iraq, fa da cantin, how we would big ysgrifig mi yn iach, dris mi yn wyd yn y hachyd gan yn i'r sio, bachal yn barach gyleifig mi yn sy'n, so ysgrif mi, gan mi chapter, agus ham sy'n ysgrifig mi yn Iraq, agus ham vi fiachan di cuideachd ein y publishers ago ach with the smúnig mi bhachin mi as naga ham diolch da mi hín na ti vi fyddoch di cuideachd commission na wyd di gynna hort go ham da mi hín so ham da skrifig chapter mi hín duchan na diolch jo There are any video na chael gynnych àitichean as a rotol? Ha tor videos bachal an program no video yanu ha tor a tor footage agam ha tor va mi tor recording at va mi shul video agus audio interviews skalam na mi hus in Siberia and mi interview this na nenet so mi geist this in yak yn chai agus ha wedi gan bria mi get nach ro mi tikste va de gra ha wedi gan bria de vi klein in de yn brin as an canan ac heen So rysio ddasyn ni'n dari, chan i'r bwlwch an y Bailealan an y siôn o fel hyn, sgwrs ia fath o'i colwch? Ni siort o fel gewdra? Wel, gyfeidd a mis mynd Ar aharach o? Ha, aharach o. Scalam with the Charlam, I came to the hike medash a Ruisia, a made vi an the St. Petersburg and the Siberia and Hent. You know, agus bach o ffwr, va -20, -30.
Wa mi nôs yn y Moscow. Chor o mi gyr I cael ac yn y gachu gan y liabi ac ym hun, liorich yn ac ym hun, agos y fi ffolach o Beckett, agos go Tesco. So, agos y cynnach chi wedi dynnu gan eich ysmi. So, hasyn y tord plach go, agos, hanner mi gyr I fi, woohoo mi un. Ac am I ffain tor niarstas. Haw ti'n edrych y sio, sach oedd y cael coverstall ha familiar, Chali glas y fi smynnych y calw dolagain coffi no bier na fel ystafad na calw dolgyddoch. A chwle cael asyn ha agam. Ag yswrin go fi no asyn y fi ffas Joshua lysyn ag oleg àitichean. Wel, fi, diolch o'n was ma ha ffobl sioch, yw'r sy'n ydw yn yma un chwbl hyn gan y àitichean a sio, a fi os yma mae dyn caid ffwr gysgu garaf yn y fi tionwch brin yn y sio, son cwmyn echtrych an y loch. Am gyda'r coel oedd môr oedd yan, a ddech chwmyn echtrych môr yn ma'n sio yr iaf tap yn eich gyda'r afe.